pamane raga dadi duagung gede suwire raga nyaluk busana nidone ketangkil ban parakane makadatu paman bentar kalawan bentir mun kingkin unuk linuk di bisanjo paman aratu duagung gede pesan liusan anaknya pesu saking umahnya tengange napi nawagang puniki rayonang derwe inget tijang mau pamit dumun ngerarah toyo nyin je kadene rakone nawagang niki rayonan cokore wah kitu ya kadene sesai nasib jelek dunia nasib jelek jadi nasib melah ngoyo-ngoyo ngadeng abang nasi halo ratu betara ada kami si bene jalan beguling mangkuk mula jelemo iri ya iduk pang dijauh dentong ini pang sekenen anak nyamping jero tiang entong beguling mangkuk niki nyamping jero kena rakon kadene saja ngentung aku beguling memang moy denge bantainya cai ngukul-ngukul anaknya buku gelap yang layak basang kene di perantan ngali yang bantainya nasi do pesantren ngukul-ngukul bapak mau makan makan ngelah pungut sini mau penyukan nah aku tengah maman jangan boleh nih ke samping apa dulu ya mirip cai sing nawang yen gelah medang makejang banyak-banyak gelah cenik kelih dua bajang sumuyuk ngaturang bakti sing kecar cai sing san cai lah pengono diko nasi kan sedurung merayonan mangdo kedas tangane wajibkan dumun mangdo dekat oleh rayone apa kewane bandak umalimu menapa menrayonan gelah ye kadang sampun wawu pisan sampun aturang di tiang niki rayonang derwe di tiang mau pamit gerala toyo kadet kendan pangperek cai sing ada nah sampun nang jacom dijo kok kenang dijo jang gelah men jadi nya aturang Cina sih menciro aturin di tiang anak gelang ajang paman belah mengil ya malah macelegakan gelah ngantong sang kaning ceket cai ngapelaksana buku kene ben sada aing penganggon sini megrende-grende gitu Ratu Duakung engken didang lunsur iwang ning Joko Dewa nandok kene tanung ning didang malu Joko Dewa terus genahan di tiang malu bocah maluman makan gratis ini saling Ilekan ken becica punya cai. Male numah. Male numah. Male sampun dokari dewa dukori kijang. Kengkenan gelas yang duka. Dokori dewa saniwang. Ben gelah plen. Iwang. Dados busana derwe para kani benternya lo. Termana hang kijang dokori dewa rezipun. Aku mirip cai bisa ngadokan mata. Bisa mirip cai nyeledel ke samping.
Mada duen klik-klik mune gedean di jakal jang, ha? Driki yo jang ijo jang. Mato jang di margo me lilek montol. Jang san. Aratu dua kong gede. Titiang mami tang luger aratu dua kong. Apa nih kalade aturang cibit, ha? Basang titiangnya sampun betak. Tio betak. Mesti 1000 makan. Jangan ongkos ya tata. Laksen madaya gelah. Yen ale pernah ne cai ne sangat andalin gelah. Apang sida ngemang tetuladan, apa ne madan melah, apa ne kinucap rahayu, apa ne kasih nambah mau tamu di ni jagat ne. Walau yen kini pengelaksanaan sini rumah sak cai ne sangat nemeran kewibawan jagat gelah dini. Wah kong. Sematre nenten wenten manah titiang kadi panganikan Jokor Dewora. Wau titiang rumah sering sikian iwang. Mang neledang Jokor Dewa ngampur yang kesisipan titiang arah. Yen cai ada sedina-dina ada dini diuri. Karena hang nahi pun. Ia namuni kadirasa kepiah paran purin gelah. Kadida anak kelingsi. Apa pun lakar medal ke jabo puri. Kadirasa metangi desing kayu. Bisa cai ngabelaksana. Ingin sami sedakingin puri kesungsotan aratu aku. Kong. Nenten masalah titiang ring kewentanan nunas nugre titiang ide ajin Jokor Dewora. Sane kangen ang titiang ring mana ring paling kan. Sedana rin Jokor Dewo sane wau moyu setigang sasi haratu. Dan pejalaran punapo punapira rin ngadak sedo piak dikangen mangan benyang. Sane kangen ang titiang ring mana salar tuaku. Pejak rien Jokor Dewo kantun alit. Talari doh anak keling 1000 Jokor Dewo sampun ngeren sedo tuaku. Ien apa kadene mahawanan. Mundo setunggal purnama dilem kajang klion. Aturang bakti. Masih Yang ada wicara kemana antuk buku titiang namet arat. Menawi enten anak dulek iri ati ring lingih Jokor Dewo iri kiring purian aratu sandang Jokor Dewo ngopi Ien kayu. sing gitu do kapan ada wicara buku. Ingin kian sasa puniki kewentanane tuaku. Pine pecet jag lunga. Ring dijo menawi wenten anak wikan wicaksana. Iriko batu tunasang. Lungan jak itu saja. Lan iringlah lungo ketlangin wana. Nangken reng meraga sang sadu gunawan. Apang presida ledang ide mapa itu. Mana melarapan paikan itu. Giring arah. Kiring lari sang sikiang jiri. Sampun lintang ring 6 sasi Jokor Dewo entan iriki nunas saja ring idona kelingsi kemon yeling dados pinunas titiang bosan dia muniki sampun apir yang dia muniki ini sampun wikan Jokor Dewo sanang kan ale banget pacang lajang aduh bagong istri semaleo titiang sampun emot pisan wentan iriki ini dia budang ini sampun apir atas naneng baby titiang namai bibi tidak mengandung kejan. Dari rasa yang gelang, melenan prejami semitan bibi ini. Tahu parilaksanaan bibi ini deh. Yang saya hanggelang ngajak bibi pohon.
Bibi cinga gelang. Setata mesebang bingang. Pakadek pekenyung ajak timpal-timpalnya di pesrama. Nejani tunggu dadi nadaksa. Bibi ngabet sebang buka kene. Tur maning ne sangat sebetang geladi kayu. Panen madan puan dengan puput nuna saja. Bibi sebenarnya melipetan ke mekeratna pura. Sujatane apa ne sangat sebetang bibi. Apa mire badek parilaksanan gelang. Utawi munyin gelang. Ne sangat mire ngutang sengko di kena bibi. Nang tegarin kegalangan bibi matur kapinin gelang. Ratu dua istri. Menkengken bibi. Sani banget sebetang di dia ring mana? Untuk apa? Niki dan Akelisir. Ketat pisan rek parosisione mako sami. Tapi malih cokori do pasang iring titiang lancar. Kajabu menang suwean gede tandado sampun titiang keduken. Kadi titiang menewe bajang rade sampun niki. Wentan ring pasraman. Kan ingung titiang wentan niki. Kemon cokori dewa mang dongning malih ring kewentanan titiang niki. Man kengken titiang rindu. Sarang tunah titiang cuma. Makin suwe kalian titiang mriki. Yen sampun titiang kalena rares karena tunangan lena. Kengken naskah. Malih bidan titiang mulih sira gak abak titiang niki. Rasa kedek gelamira ngatur bibin. Tane keto-keto ni sangat kena hang bibi. Pantas bibi rasa mat ngiring gelah dini di pesraman. Di. Yang dadi pengide gelah. Dadi sing bibi ngenahang gegelan malu. Utawi ngenahang bakal luas melali dogen. Pun mados. Melajah malu silagang. Buen pidan inen supo bibi madan puput nuna saja. Didu bibi madan dua. Kena bibi bakal ngudian. Kena bibi bakal ngalih soma. Gelah sing bakal nomang dewek bibi bakal ngalih soma bi. Nejani ulengang. Cumpuang malu kena nuna saja dini pesraman. Tapi bapak istri. Wenta natur di tiang asapun iku ring cokori dewa. Wanta di tiang nyuk-jogen kayon run. Napi jaki-jaki nulis kayon cokori dewa nuna saja ring idon akelis. Asapun iku jutis kadina. Itu bane ado-ado bibi ni mungkin. Rasa sistem belah nampek. Kena bibi ni kita sebut sangat pelatih yang ngelang sayuan. Ida ibli agong rang. Jangan tangken bibi. Ini ya bi. Duru sang ring ida yari sane mangken mabawa senapi wentan sarat. Mat beling aleng-aleng nak buku dewo. Wentan api menang. Pang dengapung ida nak keling si rajung dewo ni. Ngaturang ragane dewo ni mai. Lunas aja apa suk semani dewo ni teko mai. Kadan lakar merikang ni madan keutama. Kawuruhan pang sidangon ni dewo pabekal manipuan dinuju dewo lakar wali melipatan kemu udah. Ratu beli aku. Lintang suk semua titiang nampenin paucanan beli. Dados lali yuk titiang. Ring sapun api keginan titiang. Nuna saja iri-kiring pesraman beli. Nih makin titiang pacang mepamit. Pacang ngeraseka. Utawi ngeratoyo anyar mereka kudiang. Ratu aku. Kewantan banget nih mangkin sing lungsur titiang rengangan mobil. Sampun nang mbok suwe lunga. Nentan sida titiang jagi suwe mepasan magung. Wau ke mantan rasa paling titiang roroen magung ngiringang ide beli. Nge moge ampun nang suwe mo nge. Pemekas toyo hanyar ya pani dana keling si rakyat bakal nyudio sewana pandok kasepan. Bang yang titiang pacang ngiring ide yari ngerasa yana. Dulu san cokori dewa memit dan aling sa. Lemari. Dulu titiang mepamit. Ring ide yang begawan, kayon gelah bakal kemu ku dia anu ngale dungu bibi. Jalani ring gelah. Bagong istri. Bibi punya apa tuh bibi? Kenapa lagi? Kolon ngakulan Tuh yang tuh medan dipakai pesan di anu nih. Ini menawan manusia. Kena udah
aja kilmonya jangsan. Hijau aja. Jak status sek dori. Giring-giring kaonen udiang nyantos nipun jelema kagena. Ijang. Pengidek lah tekin cai. Benjak pradi diajang ide anak. Panahang titiang sampun doh Cokori Dewo memarga. Jelema Ulah males. pakan sedikit dewan Inggih. Pradi diajang ide anak tingsi. Melangsan yang penting kanan. Dumada ledang ide tekini raga jatlu. Dumadak sida antuk titiang nakingin kadi pekarsan Cokor Dewo. Inggih giling raris sang memarga. Singgalan tengah. Lakar mesanakan malu. Cai, apa sebenarnya apa geluran mardo? Selanjak kemu. Nggih. Sang sapa sira menawi wentan sane malin taruh iriki sane pelangwana mangno matur titiang ring Cokor Dewo sapunika kayun duwene. Pradi kengkene punakin gelana. Tinggi. Ada sane sarat. Mai delokin apa-apa jeung niki ring anak aku mumpung liwat alasan ini duk kedue antuk ida bang nyidang hasil aku malih nyelakin nyen mirip adon malih kayu di tengah alas. Itu kapan aku guru boros. Artar Apa? Kengken. ada si Komo. Jelema ketat. Sakan memati nyaman tuh Raden Cang Cai semua mati taruh pada ke raksasa nih. Agak cang botali no ci. Badah. Hah? Ingat ya cing abot tali. Ike deh. Pasti ingat Kang Ciwan latihan pramuka ya. Ike ya. Akan biasa ngabot tali. Wasijo ya pramuka bu ngabot tali. Belum oke itu. Dan pramuka menek ke gunungnya mandaki. Akan biasa ngabot tali. Dan pramuka menek ke gunungnya mandaki. Weh, yang ada pramuka meneko gunungnya. Tuh madan mendaki. Gitu, boh. Yang ada yang naik jenik-jenik mau pelalian di bukit, tuh marah madan mandaki. Sing ini. Yang ada nama pelalianan di tuh mabuk. Aja kena yang jawab nih. Oh, nana Jawab nih. Manusia, kencan. Angkiannya tungkul sengal-sengal. Hukum orang manusia, manus. Ini cai nih sing bisa ngabo blog gajum dah. Besesai cai melaksana gitu. Tuh ada unuk. Raksasa ajak mau pelalianan. Sampunang ke beki. Udah mau pelalianan ngajak raksasa. Untuk yang ngatalik nih, tablok kok. Bener nih jauh. Dan pangen Cokori Dewo. Besekala cai ngajak marah. Meme jatmu ketap pas apa Banyak kentongi pada ke panggungnya. Ireng rerahan atau batam jatman jangan.
Sampunang jajak wosang menikom lain. Apa sampunang jajah? Besekala raksasa sing jalan lain Nabi raksasa. Aduh, nabi raksasa. Kenapa tuh pi? Raksasa sampun nyelek edek bangkong. Subuh mati tuh pi bun. Keredekan ibu ngasen. Kan dibindet wake melaib. Das bangkong kat ceburin. Nejani wake yang sing manu alasang. Kengken kenyal wake maru. Wake sing suka tawan. Nejani tanang Ngoyong pipi. wake yang sing man ngecosen pakai ibone wake sing suka. Ngoyong pi ngoyong. Mediolas ngoyong pipi. Itu ngoyong. Aduh pi. Ini tanang. Ini tanang. Ngoyong pi. Ah! Pipi ngoyong pipi ngoyong pi. Liwat raksasa. Manusia bagian ngubar-ngubar. Kita bagian ngelut-ngelut. Tapi cangelut udang ibu eprot. Mawanan ngong repot. Hari kalau kita ngelut wong pawestri, ngong merasa cemburu. Wadah, raksasa melaib. Jajah ibu, ubarukan pemburu Manusia ngong idealas, bangong ngelepok. Main. Bakang ibu gelut ibu. Yang sing as dijen ibu ya. Manusia sing pelot ngong mangan genit jet ngonge. Kengkenang awak raksasa krek. Si pantas kerok-kerok. Manusia mesti kami kita wong pawestri. Hari kalau ngong aturu, kita ngecosin ngong. Hari kalau kita mau kecos, ngenah celana dalam. Doain Raksasa celang apun. Ngong raksasa playboy. Tawang raksasa. Siapa nabi? Inggih jero anak lanang. Doaning titiang nake kebencane nantuki raksasa. Ne mangken mediolas titiang nunas tulung ringangan jerone pademangipun raksasa ngajero. Kona istri? Ngoyong. Sanang sang saya. Jajah. Wendan pun ni raksasa bang yang di tiang sana mumpuni. Aku dah ada raksasa. Kalian kene raksasa beragarik. Raksasa sing amah-amah. Tunian si tangan raksasa. Mau mati kena jahat. Mati. Ani, tanang nas gue. Ibu raksasa tanpa semu. Manusia Kegen. apa artinya tanpa semu? Nih. Sing mawang, sing tawang ibu. Makna awak raksasa nek dialasi. Tanpa semu sing tawang ibu. Mek adeno ketegal tamu lah. Ngong sing mawang ras gitu. Suwireh ngong mekelongoyong di Amerika Serikat. Apa ya dar? Ay, lincah raksasa. Ngong dadi wakil Presiden Clinton. Lesen pademang jero. Ampun sang saya. Ibu raksasa. Dan merasa cagar tekin pau kudana. Pan merasa tekin goboaeng. Salah-salah ngelawan aloh. Yang ibu mulu saking dot lakar nyentokan dubi sesan. Wakil Pademang. Jani tanang nas. Adiang kenapa udah doerang?
suami sin lo kan selano dalam bedok. Ini siang lah kahilenan sih. Mungkin. Yang dua agong si moh kita. Rimi pasola sih. Raksasa! Raksasa! Manusia ngomben pidan mangelut. Kang Wang Perai. Untung antum jangan buberakan ku kini. Duwaksan raksasa ngale gawe we. Kadana saja raksasa bebangkau. Katakan melintang kaman mau kecos. Kasanggo mau kecos menung yang mata raksasa orang. Wari dia. Jero anak istri. Kengken. Pang padam tenengeng mas. Bang padam tenengeng misi sing aku. Men senengnya ngadi ngot. Tidiang nak nelek tek. Pak pembinaan itu. Ada kan? Ya nanti di dalam nanya tahun ini kita kawan cakap yang paling untuk besar lagi. Si kenapa ngeresap kan filmmu? Ya nenten teh titiang. Meduwe winayone sapuniki. Deuh kapan cok boleh ketemu sarang istri puniki? Biar kan iwangan dia. Pasti nak bagus iku ada rasa sone nih. Saja. Masa mungkin manggung nih kita manggung nih. Sang medaken sapa sira kumantisanen Jokori Dewa Kadiman. Medapo mungkin laju hari sing bisa yo tandado sapunika. Daging nawa kang didiang jero anak istri. Apa ngajeng didiang banget melungsur ke ngerene Sinampura. Doning kewentanan wicarane kadewau. Jatin dia pun amat reboyo wenten manah. Pacang purun yang kalian jero. Ledang aksama yang sekian didiang. Yes. Ayo jero anak lan. Sampun angin iki punika banget tanggep pisan. Pemekasti dia banget ngatrangsuk semua manah ringangan jero. Doaning sane wau. Jero ledang nulungin sekian dia. Mademangipun raksasa. Yen enten dekadia sapunika, minap sapun api sampun penados dia. Suksema banget sane aturang titiang ringangan jero. Inggih jero anak lanang. Mangga nenten jauh-jauh di tiang mata. Sapa sira gumantiangan jero. Tur maning mawit saking panegara nabi. Ledangan pausan mangga di tiang tata sumi jero anak lanang. Inggih duru sang sapa sira mangga patut-anduk yang matu ning jero. Jero anak istri maka kalih. Di tiang boyo jawenten sios. Gumanti wantah putra Widyapura. Raden Wiradarma sekian itu. Aing beli agung. Ora kok kan beli jagung nih. Apa jadi ngau sehat. Oh Jokori Dewa beli aku.